hurian itu hatta tapasonang marohata tamulai ma ibadah parminggota di minggu sadarion ima minggu seksa kisima tanggal 8 Februari tahun 2026. Marede maitasian buku ede nomor 4 ayat sada suatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amen. Beta hita manukap marsobba, marsinggang mahita tuadopan ni Jahoba sitopahita, ai ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si pangulu padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut na binahemmi, patupahon hanguluan nami, sai dongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami, toktong na tinaummu,
dohot hama matem, asa huarsa kok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala asa marroha haholongan hami huhut madok mauliate tuho, asa olo hami mangihut totho di rodi hamatean, ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, holat nion rodi saleleng nilelengna. Amen. Marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik patuluhon dohor lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ai hona huhumna dosogut, akka namarsineang ni goarna. Dia do lapatan nii, oddo, ikod dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ai dinatar sosak, dohok ditangiang, dohok dipuji-pujiat do si dohonon goar ni debata, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata, lau mangulahon patik nai, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Marede mahita.
tatopoti madosatta tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan pardenggan bahasa doho jala rodi saleleng nileleng na do asi ni roham sai marpamuati maroham di haja tahun nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jot dohami mardosa marado poko jala jot husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami dihatam alet Tuhan Jahoba sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hasuan nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa Roma hamu tuau asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jahoba tuk sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap botar do bahenokku songon hitak nak perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse hasangapon ma di debata na di Gijang amin. Marede mahita tabege mahata ni debata turpuk ebistel di minggu sadarion imana tar surat di Efesus sada mamukasian ayat 3 saat tuaro di ayat 10 tajaha mamarsika soring humulai hami ma sian ayat 3 pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus naong upasu-pasu hot tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian Banua Gijang di bagasan Kristus. Ditodohi dohita baen anak namar hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapot hita haluau ni binain ni mudarnai ima hasesan niakka pangalau siota mangihuton asi ni rohana natar lobii. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahi ni rohana nabunihian mangihuton halomlomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala no piopsa amin. Marede mahita
tidako maha porsiaot tai, songon nahina tidako ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak mi debata Jahoba na sasadai, imana di tubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sia todi porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal loibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panila Kristen akka nabadia, dohot diasesani dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot diangeluan na sora suda. Amin. Kur inahanna, kur inabeta.
Selamat hari Minggu amanginang. Tabegema titing na meragam di HKBP Cinta Damai Minggu Sesagesima 8 Februari 2026. Titing na perjolo. Goar Minggu doho topik Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Sesagesima manang ono puluari ada orang sohaheheon. Doho topik ni Minggu di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Napa duahon? Pelean bulanan. Di Minggu sadarion pasahat pelean bulanan dohita tu bulan Januari dohot Februari 2026. Tapasahat ma peleata tu jolo di bagasan lasni roha songon mauliate ni roha tu debata. Napa tuluhon? Minggu ceria sekolah Minggu. Di Minggu sadarion di pukul 4 manang pukul 2 WIB di Patu Pado Minggu ceria kota sekolah Minggu maringanan di gereja tahun pinangido ma tuaka natoras ni sekolah Minggu asata sosoema ya na kota rotu ceriai paupaton ruas nataba na perjolo mamuka Minggu sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata keluarga Amata Aprianto Purba Inata Dina Mariana boru Pasaribu dohot sahala boru nasida tinggal nasida nuaing ima di jalan gereja Minggu sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata keluarga Amata Ganda Sibarani Inata Arta Lucia boru siahaan dohot sahala boru nasida tinggal nasida nuaing ima di jalan Sempurna Kompleks City Residen Sektor 5 keluarga Pindah Huria Sian HKBP Godung Laguboti Resort Laguboti Distrik 4 Toba. Napatuluhon mamuka Minggu sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata keluarga Amata Hari Kristian Hasibuan ST Inata Depi Yanti boru butar-butar SPD dohot sahala ya nakon nasida tinggal nasida nuang ima di komplek de Tames Blok C 12 Pinang Baris Sektor Walu keluarga Pindah Huria Sian HKBP Sukadono Resort Sukadono papaton mamuka Minggu sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata keluarga Amata Martua Aprindo Bona Peri Sianturi SEMM Inata Fitri Erba Pitaria Borusiahaan SE dohot tolu halak yanakon nasida tinggal nasida nuaing iman di Jalan Patriot Perumahan Geraha Patriot Sektor 10 keluarga Pindah Huria Sian HKBP Joshua Ladang Baru Resort Medan Sunggal Jongjong Mahamu di Hudulamuna Songodalata Marsitadaan. Mau lihat ya? Titing palimahon, pengabdian kepada masyarakat, manang disingkat PKM, Universitas HKBP Nomensen. Mamuka sian hari Senin Marsogot tanggal sia saha 20 Februari 2026. Patupa kegiatan pengabdian kepada masyarakat do Huriata opat mahasiswa sian Universitas HKBP Nomensen Medan, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Aka informasi program nanaing siuluhonon nasida, boy taberang sian WA Group, manang Facebook HKBP Cinta Damai, doho sian titing di Minggu naro. Sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu sadarion, ima sian keluarga, Hek Jan Sinaga, Nur Salam Boru Marbun, sian Sektor Walu. Mauliate ma di pasahat huriata tu keluarga na pasahaton bunga altar. Perhalado manang ruas na marsahit manang pemulihan. Na perjolo Roslianti Boru Sitohang perawatan di Rumah Sakit Hermina Sian Sektor 2. Paduahon Oriostofer Butar-Butar perawatan di Rumah Sakit Apen Sian Sektor 3. Nomor 3
mangapin batubara pemulihan di Jabu sian sektor opat. Papaton Ratnasari Dewi Boru Hutagalung pemulihan di Jabu sian sektor 12. Selamat ulang tahun. Sude perhalado dohot ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot pasahaton tuhamu dohot parbogason tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni Huria mulai tanggal 2 Februari sahat 8 Februari 2026 sadarion. Saya diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur jala tuhata mana mamasu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulaun muna. Godang na marulang tahun, godang na 34 halak. Na parjolo mutiara boru si mare-mare opung Musa. Lahir 4 Februari 1940 sada. Umur 85 tahun sian sektor 5. Na parpudi Valeri Abigail Pangaribuan. Lahir 5 Februari 2020 umur 30 tahun sian sektor sada. Saya diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur doh di pasu-pasu mahamu diaka ulaun muna. Hata ni tuhata madok di pesalmen sia puluh sada ayat 10. Saya dipahapotku do ibana sari matua jala patari dahonokku tu ibana hatua oki songoni matiting di Huriata sadarion botima. Kor ama Huria.
Mare de mahita hur pasaton pilihan sada A dot sada B.
martangiang mahita. Pasutasu tongosonmu ido didok hatami, ali Tuhan nami, di bagasan ngulu nami. Jala ido nahuha persei hami, songon hala Kristen na persea diho. Di bahini Tuhan nungahu jalo hami pasu-pasu pardagingon. Marhite hahipason di bagasan minggum manuguton. Alani Tuhan, saihu atu si hami ma taringot tu barita nauli na naik si hanguluhonon nami asaboi hami mardalan hobar tulomo ni roham atong sai pahibul marohan nami laho majalo hata hanguluan nasian hoi ai ido bohal nami di pardalanan ningulu nami marsanga maho jol mana persea mahami sesa jumolo dosa nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangnya kami tuadupanmu nabadiai. Amin. Hobiana hinahonongan ni Tuhata damang dainang suang songoni remaja na posobulung sialomma dihita saluhutna hatani Tuhata dihita di bagasan minggu seksagesima manang ono puluari di joloni ari haheheon imana tafsubat di Sada Musa bidu 12 ayat sada 1 ayat 5. Yang pertama saya bacakan di dalam bahasa Indonesia. Abram dipanggil Allah. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau, dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Lalu pergilah Abram seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya, dan Lot pun ikut bersama-sama dengan dia. Abram berumur 75 tahun ketika ia berangkat dari Haran. Abram membawa Sarai istrinya dan Lot anak saudaranya dan segala harta benda yang didapat mereka dan orang-orang yang diperoleh mereka di Haran. Mereka berangkat ke tanah Kanaan lalu sampai di situ. Demikian. Dunginin na Jehovah madok si Abram. Bukas maho siatano hagodanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tutano si patuduhonok kutuho hubahen peho gabe bangso na bolon jala pasu-pasuok kumaho jala pabalgaokku guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasuok kuma akka nama masu-masu ho jala torwaku akka na mamurai ho jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas ma si Abram songon nanidok ni Jehovah tu ibana bukas ma dohot silot udur dohot ibana marumur 75
tahun si Abram dinabukasi ibana sian haran dungi diarahon si Abram masih sarai jolmanai dohot silot anak ni hahanai rodi sude na sinamot nasida dohot jolma aka natinuhor nasida diharan jadi bukas ma nasida laho tutano kanaan jadi dung tolhas nasida rodi tano kanaan imayanggo sahatna hurian itu hata namarlas ni roha di bagasan minggu sadaryon outsuwa di doktuhita dung mulak sudesian garejaon mabuan barang hadiah dohita berupa emas dohot godang hepeng si jalo otta moloninna tuhita pitor sude dohita bangga marlas ni roha sonang nayate majalo pasu-pasu hami ay holan hamoraudo saita pikirin au balga tahilala molo dipertanyakan manang dipersoalkan tentang harta benda ima hamoraon dingolu pardagingon jojo dulu pahita hamok kamanami dohotina nami iya hamorauta hahipason mana parjolo adong do jolmai mera alai golan namar sahit ibana alai adong do jolmai pugos sehat ibana terus sehat alai gijang rohana adong do namor raitong toktong ibana marlas ni roha di bagasan nguluna ala dihilala ibana pasu-pasui gumodang doi siat di bata nang pedidok ibana di bagasan nguluna salpu do pasu-pasu pardagingoni hurian itu hatta damang dainang gumodang dohi tanakin mangidehon pasu-pasu tongosonmu edeta nomor 460 nak kinate songoni nang korni pungan ama korni inabe tape manaringoti pasu-pasu na parjolo tuise do parjolo pasu-pasu di pasahat anggo sian panopauni taida tusi Abraham Ishak dan Yakub idona taboto alai dison adomang sober keturunan si Abraham nunga di jalo ibana pasu-pasu naikon jalo onna sian debata Jahoba HP hita halak batak hamoraon hasangapon dohot hagabeon molonunga tamiliki ngamacay sonang pakilala atta hipasi tanakin hapedang taingot tita lupa na martuhani dakudok-kudupi mauliati tutuhani hape ngahujalo hamoraon paryana konon hamoraon pardagingon hahipason saya pikir do alana au mangalak vitamin mangalang obat hipasau HP sadar mahita siat debatado HP na parjolo mono taida di son pitor di do di ayat sadai di bidu 12 na parjolo di dok bukas maho sian tano hagodanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas niamam tutano sipatu duhonokku tuho sudedo hita hamo kamanami dohot ina nami naik tu dia bukas naik tu dia borhat molo di perkantoran pida maho tu Jakarta molo ni narupani tuaka na di bagian perkantoran jelas dope pida sa Medan tu Jakarta pida tu Kalimantan pida tu Surabaya pida tu Papua jelas dope adong karejo na macay dinggan na lebih meningkat sian na di kota Medanon tu Kalimantan tu Sulawesi imana taida anggo si Abraham dison songon halak na porsia ibana na tagwari
Abraham adalah bapak orang percaya. Sainita do. Alay ibana pe molo secara daging do nabi nuanna. Ditinggalhon tano hatubuanna. Nagodakian tano artana. Alay ko tinggalhonon namay. Tinggalhonon nama muse. Akana hinaholonganna. Tinggalhonon nama budayana. Adatna. Dohot ragam-ragam ningolu. Hadagingon. Tinggal honon namai. Alay, natumakas taatusi, molo mengandalkan manang mardongat to Tuhanido ibana borhat, boydo ibana gabe denggan panguloy. Anggo hita nakibolo didokon pidda honin narupani, tu dia hita pidda ahasi ulah honok kutusi. Alayang go molo jelas lo nakin panatuhononna di ulauni borhado doho denggan imana pinasahat ni Tuhan itu wow ubahin lam meningkat pangulaokku di bagasan ngulukku ido pengakuan ni sasahalak alay adong do sahalak amanamora najojot ibana macagihon uangna tu saluhut akajol mana mamolus. Setiap manogot pitar di jolo ni jabuna do ibana. Ise na mamolus di lehon ibana do sinamot na adong di ibana. Alay di dok ibana. Setiap lewat tamu dokok kamu gerahamu jolma. Muse tuson. Asamo mangalap sinamot tuson. Jalai ko dihajong jokon. Au sahalak namora. Tonahon itu nasida. Suang songonido nang maragam-ragam naro sian akaluat na asing pe boy di lehon ibana alay say ditonahon audo naumora di hutaon tonahoni tuaka naneng rodo pe mamolus sian ingananon godang do nama jaloi alay dang godang nama kamuliate honi alari do bahana na dilehod do itu wow dak pola si hamulete honotoni dang pola dohonon mauliate tu hoda dang pola dohononi hola di jalo alai di pabua hamu au namora hurian itu hata boy do songon itu hata inang tuhita di parlehon hamorau nai tuhita alai dak tabo to madok mauliate dang taboto mamuji pasangapon ibana dang taandalhon ibana di bagasan nguluta ay dung mate namoranaw magbagi hepengi tuakan apa molusi dang piga namarningot ibana songonido nang hita di bagasan pardalanan ni nguluta boy do tajalo pasu-pasui siad debata alay dang piga namadok mauliate tu debata Jehovah. Happy bolo di edetay hamok kamanami do inanami. Pasu-pasu na gudang imar roha. Nasonang. Ay molo tajalo gudang sinamot pasu-pasui. So kung nahuro ko sinakani molo tado anon. Sude mahita mabuah pasu-pasu. Ima marhite harta benda nanang bagyon na. 17 marhat tamulak. Alay bolo di dokon. Hola pasu-pasu parto dio maju jalo hamuate kamang kainang. Alasonya taida songon nalemas dohita galehita dang makirip pita alayang go si Abraham na taida marhite-hite barita nauli nang jojot tabege pos dorohana nang pegudang hamaolon na binolus na molo taida do se ceritani si Abraham nang dijolon itu tahun godang do piak kahamaolon na binolus na di bagasan nguluna alay nunga adong si patuduhonon ni debata tu ibana na parjolo nakin hubahen peho gabi bangso na bolon jala pasu-pasuok kumaho jala pabalgaok kuguarmu asa gabi pasu-pasu ho molo tabi da pehita di tonga-tonga ni akaluat tabi lingkungat tabi hawa kamanami dohot inanami balasongoni man yan sa hatu akayan akota
lam maju, lam tarpasu-pasu, lam balgagu arni na torasna, idona tahalomohon, hubahen peho gabi bangso na bolon, jala pasu-pasu, ay sadahiado, contoh na keluargay, alayu gabi berketurunan ma, dilehon mo sa pasu-pasui, alay na yung dohonota, adong perroda perputaran, ni portibyon, hita madok hot maaw niya di hamoraw ni. Amin amang inang. Unang atong songan sorhan ipadati iyate. Namora boy marpugos, napugosi boy, mamora, nasanga boy marlea, naliay boy. Sangap. Jadi molo di ba itu hita pilihan hamo ka amanami, dia do pilih tota. Napugosi gabi, mamora, naliay gabi. Marsangap ay naliay do hamu huwa. Naliay do hamu kamang kainang. Boy do liyahita. Aleneng do honota. Lamar sangap maaw di bagasan ngulukon. Unang nasangap piado niyan iba di hutaon. Ay gudang do songoni dung mate na torasnay gabelia sa hatu anak konna. Alay adong do songoni lam moding na torasnay gabelam sude marningot. Ay naburjuhiad do bah si partangiang do nasida bah dang boy nasida mangulak kaulaw ni anggo sojolo martangiang. Jalaido hasubungan ni huriah KBP Cinta Damai. Danga dong be di Medan aciom manang napiga hamo ka amanami dohot inanami. Holan huriah Cinta Damai do molo salita buka YouTube tai. Mulai sian arsinen sahat hari Sabtu di bagasan ibadah tapi di bagasan sadarion. Molo sai tanunuk-nunuti do mabukai. Setitik jadi sebelanga. Nero he. Jadi sabalanga pasu-pasu ni Tuhani. Sa titik pedi tongos tuhatay itu hita pasu-pasu si garuk manogot gabi balgadoy molo say marsar hita dohot hata ni tuhatay. Alay tolema rabbalaosma tapola tabukkay. Ay inang duel prodo marjamita ina misalna ujungna di pasopo masongoni gabi tarulang mahatay. Tarulang ma dohot hata ni tuhatay. Alay mo say tabukay si garong manogot hamo ka amanami dohot inanami imanakin kebanggaan ta nga jojo rodong ako madokot waw narajina kamu ate parcinta damai mabahen YouTube adong do YouTube sa district alay sa ibartaha kamu disi inaruhak ko pani asalam tarpasu-pasu ni ruas ni HKBP Cinta Damai molo say marsaw dohot hata ni tuhatay amin amang inang iduda. Jadi kotay tajahay tabigay hamo kama nami dohot inanami. Dangadong bedohonokku setiap keluarga tabain waing 600 kakahita nadi HKBP Cinta Damai on. Dangadong menamadokon. Dangadong HP di jabu nami. Dangadong nama doko songoni. Alay sudedo keluarga molo 5 sajabu 5. Adong HP na. Molo 5 memiliki HP di garuk jabu. Barang binoto be. Sasitong na namamuji pasangapot tuhatay. Ido molo mardongat to Tuhani asagabe tarpasu-pasu. Jala laus ido nabi naritahon na tuhita. Tinanang mardalak kita di tahun 2020 nomon. Rabdo si Abraham dohot inatana si Sarai. Jadi tadap tarhobema. Contohna apa pani amat taku. Amang guru Jan Peter nahinan silitonga. Mangalak berugultom anak konna tolu. Songoni manak kamu keamanami dohot inanami. Tadap tarhon bema tutuhatay majalo pasu-pasu sian adupanna songon keluarga ni si Abraham ikon tadap tarhon dohok daw mataku dohok do nakoku dohok do pahopuku ni tamuse ay si Abraham pe dibuat do keluarga ni ibarat na amang udana si Lot dohot akan atinuhorna sian haran dibuan ibana dilehon ibana aka sinamot nanaing pakyon na sida. Sohoni manak kita. Ikon mangulu di bagasan holong ni roha na siyan ibanay. Asa buhay, asa gabi bangso na balga hita. Na hinaholongan ni tuhatay hita. Dungi mo sa diaya tolo nakin. Pasu-pasuok ma. Pasu-pasuok akka na mamasuho. Jalatorwaku akka na mamurayho. Ima keberpihakan ni Tuhan itu si Abraham. Langsung ni manak tuhita.
musuminang au pe musuk kumainin na tuhatay marupani. Songonido naniigil ni hata ni tuhata di bagasan sadaryon. Jaladapotan pasu-pasu marhite-hite. Ho salut akabangso di tanoon. Jadi songon na Thomas di minggu na sugutat jamonom, di minggu jam 8, di minggu jam 10. Sude na Thomas paingoton akayanakon asa toktong marsar dohot hata ni tuhatay. Memang daksay sude akayanak kotay na murama jalo hata ni tuhani. Alay molo say tatangyak ko do nakin na sida. Setitik demi setitik gabi lampaltak doi. Molo edetay iya ay satetek molo lamanetek mangalat tapi. Idona pinangidona. Jala edeta nomor 752 ipian non. Pasu-pasu lehononmu. Jadi pasu-pasu isiani sedi siat Tuhan idoi. Nak petado di halak batak pasu-pasu irodi baisak hula-hula. Pasu-pasu pardaging do na pinasa ni hula-hulai. Tangiyang do na pinasa ni hula-hulai. Jalo otta doi idonuay. Alayang go na pasahaton pasu-pasu. Pardaging dohot partodion. Ima sian debata Jehovah silehon pasu-pasui. Jadi bolo di buku edet tapi didok doi pasu-pasu lehononmu ido baga-bagami. Pasu-pasu lehononmu ido baga-bagami. Kaudan nene say tuaw manetehi nak tuaw patete koni atong tajalang be majo karong atan na dilabuk tabi mabuah pasu-pasu do hitan nobah mula nita majo tulong atay akan na dilabuk ta wado akamata dapat pasu-pasu do ido mabuah pasu-pasu do hamin no mula bah sok ni ma asa tajalo be ma pasu-pasu siat tuhatay dungimu senakin nunga tay deho benakin godang ni pasu-pasu edeta nomor 700 sonomiate dohot nakit di ayat 2 do manang na di ayat 3 tondong nang akaaliale pe tongdo dapotan pasu-pasu molo martodong do hitan way kamu kamanami inanami di son dapota pasu-pasu do hita alay bolodang martodok kita no yang di so badak dapota pasu-pasu ido bah ido kunti hata kasarna di baheni hamo kamanami do hotina nami ay si jalo pasu-pasu marukil do godang do hamaolo di bolusi godang unang molo tado rupani dakya di jalo si jalo pasu-pasu paru kilo nina di jalo do hamaolo ni hamo kamang kainang di jalo do berarti sudah do HP mangadopi hamaolon songon si Abrahami nang pe opuni na porsia ibana alay godang do hamaolon na binulus na di bagasan ngoluna songoni do nakita nang pe pasik kisorin hamaloni alay toktong do ditongos tuhatay pasu-pasu dihita saluhuna jadi ngulu na tar pasu-pasu mahita unang apus-apus ate alay ngulu na tar pasu-pasu siat tuhatay jala sitong mahita mangulu di bagasan lomo ni rohani tuhani taida ma ay molo taida do dison holam manailihon arta na gudangi inatani silot gabe batu sira baunang gabi songoni hita amo kamanami dohot ina nami ala na nami kirhon artana di tanoon gabi tinggal hita di rumah hasusaan na di tanoon alay neng dohonot tama gabi dapotan pasu-pasu mahami rap dohot akayanak kon nami sayunang mangolu di bagasan na so hinalomohon ni rohani tuhani ido nang napinabuan ni Apostel Paulus nakin songon epistel tayo pinuji madebata ama ni Tuhatta Yesus Kristus nang upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu partodion
sian banua gijang epesusada ayat tului. Tahalomohon may, tahanguluhon may, asadoho tita namarlas ni roha di bagasan Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiholi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ahutangihon hami barita na uli na usaha di bagasan partikian namion. Paso mahami tututuhan asagabi paso hami. Tuna humaliang hami. Di bahay ni Marcos ni roha mahami Tuhan. Di padongan yon mudoho di pangurupion mo. So nang mahami mamulus tao 2020 nomon. Asa gabi tarpaso-paso hami. Mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kami. Tuhan nami lehon madihami hahipason. Gogol dohot las ni roha na mardapot-dapot. Urupi jala pargogoy hami o Tuhan. Mologali hami say pargogoy hami. Uju tinggang hami pahehe hami. Uju tarpodom padungo hami. Molo marpogos hami Tuhan hodo silehon pasu-pasu di hami. Alay molo mamora hami unang gijang roha nami madabu tu bagasan dosa na so hinalomohonmu. Alay naing mamartor ni roha hami Tuhan. Marpanukun mahami di bagasan ngulu nami dia do na naing ulahonon nami. Songon halak na porseya na mangihut tonho hami ali Jesus Tuhan nami. Ido na sinuarahon ni Hatam, marhite Abraham, bapa orang percaya, nagabe siolon nami di bagasan ngulu nami. Alani Tuhan pos maruhan nami, donganan muhami di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Say lehon madihami, gajang ni umur, lehon dihami, aka hahipason. Paso-pasoon mo ngolo ni ganup keluarga, jalamaragam aka ulaw na pinasahat mo. Alay pasahat may hobartu asido hot holong ni roham. Tuhan nami aka nasuboy marminggu ala ni parsahiton. Lehon matong ng dinasida hahipason. Paingot toktong madok mauliati tuwadopan mo ala nung nga di paso-paso ho obat dohot si panganon na. Jalaboy toktong nasida makamuliatehon asin ni roham. Las nami Tuhan di bagasan minggum sadario di minggu seksagesima. Boy opat keluarga martaba di huriam HKBP cinta damion. Alani gabi ruas na burjuma keluarga na opati Tuhan. Asa toktong tarpasu-pasu na sida nang yanakon na. Hibul mohana mamuji pasangapon ho Tuhan. Jala dia kana mangula-ulaw na sida sigano paripe. Homa toktong na mamasu-masu. Mengandalkan homa ali Tuhan na sida. Asaboy ng nasida marlas ni roha. Ali Tuhan nami jala di bata nami na marulang tahun piak karuas ni Huriam. Godang di warta ni Huriam na tertera di bagasan minggum sadarion. Alani Tuhan lehon madinasida umur nagajang nang hahipason. Paingot madok mauliati tu adopanmu. Alanunga di jalo hibul akan adenggan sian adopanmu na badiay. Nang hami pesaluhuk na ali Tuhan nami jala di bata nami. Homa toktong nama dongani dohot nama masu-masu hami. Asalas moha nami manobaho di pardalanan ni ngolu nami. Ali Tuhan diaka program ni Huriam secara khusus HKBP cinta damai. Homa nama masu-masu. Asarohok dinggan tarulahon hami i. Bahen halalas ni roha. Di parhanado nang diaka ruasmu pe Tuhan. Tuhan nami jala debata nami. Di kegiatan ya kaya nakon nami si kolaminggu na memet. Ikon botoon ni ganup na towas pabua di tahun 2020 nomon. Tahun transformasi iman keluarga. Alani Tuhan. Say di parwabatakan na towas makaya nakoni ditongani bagas nabe. Songoni nang nalaho mamuji pasangapon ho. Asa kaya nakon na mabiyar kaya nakon nami i. Lahu madalani ari-ari ni nguluna. Me do penasida alay nung nga manguluna sida di bagasan barita nauli. Alani Tuhan ho matoktong na mga lehon habisuhon. Jalay buribur magodang kaya nakon na memet. Jala pistara kaya nakon na marsikola. Sahat to na di perguruan tinggi pe ali Tuhan nami. Ali Tuhan moloho na mga ato ngulo nami. Dinggan jala martube sa luhut na. Di bahini pos maruhan nami Tuhan.
say manata maho di suding ulo nami. Tangyak konon nami do alituhan nami jala dibata nami bangso nami pe asa mardalan ma di bagasan na hinalomohon mo. Naniuluhon ni pemimpin nami, presiden nami dohot wakil na ng aka, menteri dohot aka aparat na Tuhan. Siyan pusat sa hatu daerah pe, mardalan di bagasan keamanan, kesejahteraan, kemakmuran. Asa toktong laswahan nami manobaho. Songonima nang akan aposom na mamaritahon barita nauli ali Tuhan. Say partod di asa mangulu partod yon nami. Songoni nang akaruas mo na majalo barita hanguluan nasian adupan mo na badiyay. Atong molotaruli hami di pasu-pasu pardagingon tablumobi di pasu-pasu partod diyon. Say martua mahami di ngolunuaing nang di ngolusogot pe. Ima pos ni bohan nami jala jabar nami songon hala Kristen. Nasay mangihuton ho. Atong mula mahamian no Tuhan di bagasad dami doho las ni bohan nasian adupan mo na badiyay. Say dongani masaluhu na. Aka seksi-seksi ni huriampe Tuhan na mangulahon. Pamujion tu adupan mo na badiyay. Asa tarpasu-pasu. Sa ilam lehon maroha. Naukap dia karwas mo. Lau muji dohot manobaho Tuhan. Atong saha diho mangulo nami di bagasan sadaryon. Pasu-pasu mangulo nami. Pasu-pasu keluarga nami nang kayanakon nami. Na jonok nang nadaw pesial labung nami. Ho matoktong na madongani. Pinuji mahuanan sa sudiringan basam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Martangya kami tuadupan mo na badiyay. Amen. Marede mahita laos papungu pilihan tujolo. Pasuhan oh Tuhan
bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo harawan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma. Nasian ni lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jararamoti. Asahu parhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say South Malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan si apari. Sesama dosa nami songon panesanami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Tajalo mapasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala di mamoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin.